Pierwszym naszym miastem w Toskanii będzie Lucignano. Boże, jeśli dobrze to przeczytałem. Generalnie jeszcze nic nie znalazłem na temat tej miejscowości, ale jest tak piękna, że stwierdziliśmy, że warto zjechać ze szlaku. Jest dość mało, bo liczy tylko 3,5 tysiąca mieszkańców, ale to, co jest za nami, tam jest dosyć ciekawa, właśnie nie wiem, czy to jest kościół, czy to jest twierdza. Idziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, but my eyes on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. Przed Muzeum Lucignano. Chwilą byliśmy tutaj w tym kościele. Kolegiata jest obok. Ale stwierdziliśmy z Dianą, że nie będziemy wchodzili, bo generalnie trzeba wejść do muzeum, żeby zobaczyć ten artefakt. A to generalnie zajmie nam jakieś 5 minut, bo znając życie, dzieciom bardzo szybko się znudzi w muzeum. Więc idziemy dalej. O, a tutaj Marcelinka, co? Marcelina, o makarę. No makarę do żywoli. Jeśli nie byliście w Pinedzie, warto tu wpaść. Naprawdę bardzo klimatyczne, małe uliczki. Na marginesie samo miasto zostało wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Same miasto leży po środku Doliny Waldorczy, która także jest wpisana na listę światowego dziedzictwa. Jest tu wiele niesamowitych widoczków, które można powietrzyć, między innymi słynna scena z Gladiatora, ale także wiele innych świetnych, ciekawych miejsc, gdzie rządzą Cyprysy. W dniu dzisiejszym jesteśmy na jednym z najbardziej klimatycznych włoskich miast, czyli Montepulciano. Bardzo dużo jest tutaj takich sklepików małych, gdzie można kupić lokalne produkty, makarony, sery, wina. Tworzy fajny klimat, ludzie próbują właśnie serów, on także jest możliwość skosztowania także wina, które ci się spłynie. We're in your
macie dzieci, to polecam chwilę odpoczynku w okolicach zamku. Jest tutaj fajny plac zabaw, gdzie dzieci mogą chwilę odpocząć, pobawić się, zregenerować siły przed zwiedzaniem miasta. To co słyszycie w tle, są to robaczki, wydają ciekawy, charakterystyczny dźwięk. Bardzo piękna miejscowość, zaledwie 11-tysięczna. Uliczki wiją się w granicach 1 kilometra. Miasto słynie ze swojego wina, które się nazywa Nobile. Leżą w okolicach wulkanu, dzięki ziemi wulkanicznej. Ono ma swój specyficzny smak. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Drive a faster car.